Míenu ƒo ge tso edre kuku ŋu. Edre yiwo míekuɔ, enu yiwo míekpɔ le drea me, ela nye xewo, ela nye lãwo, ela nye nugbagbe ɖe sia ɖe yi ke nye Yehowa aʋlikitia ʋlenɔ ƒe asinudɔwɔwɔ ɖe sia ɖe. Enu yiwo nu mɔwo fie le dre kuku ma, menu ƒo ge tso numɔ ŋuti gbã. Menye míwo míaƒe dre gɔmeɖeɖe ya me nekɔ na be menye eyi ke dzɔdzɔ ŋgba amewo nazã wo susu ne be meku dre be memlɔ anyi le teƒe ya ko ame aɖe nazã wo susu agblɔe na wò ao. Le yi ke wòle mía tɔgbuiawo gbɔ tso gɔmedzedzea ye se ge nègbɔna egbea. Ye eduwo ƒe dzɔdzɔmenyawo, ale yi ke míegblɔea, míagbagba dze ge míaƒo nu tso edu ɖeka va ɖo ŋuti egbea. Pan Africa TV ƒe wɔna yi ke míena ŋkɔe be Dumenyo Mesɔ Aƒe míeva ɖo Anyako dua me egbea ye magblɔ be Anyako aƒe gã mee míele. Míeke ɖe Anyako me tsitsiawo dometɔ ɖeka ŋu yi wòtɔ asi akɔ hexɔe de eme be yeaƒo na Anyako du me tɔwo kple eʋe vidzidziwo ke le Pan Africa TV kpɔm fi tututu Anyako dua hedzɔ tso kple ŋkɔ Anyako ƒe dzɔtsoƒe. Tɔgbi nyui do yozɔ va Pan Africa TV. Eyo mexo yozɔ na mi. Menya nyuie be dumegãwo dometɔ ɖekae nènye, vɔa meɖe ku ŋkɔ o. Nye ŋkɔe nye Thomas Yao Kumasa. Akpe. Tɔgbi magblɔ kpui ko be, míenya nyuie be Anyako dua aŋlɔdu ye wònye ye wozɔ kple aŋlɔawo va ɖo aŋlɔwo ƒe aƒedo yi ke yɔm wole egbea be aŋlɔgã hafi hede asi mama me zi gbãtɔ. Anyakoawo nɔ wo dome. Ke aleke mietsɔ hezɔ tso aŋlɔgã va ɖo teƒe yi ke yɔm míele egbea be Anyako? Akpe. Magblɔ be le míaƒe zɔzɔme mea, mía tɔgbuiwo Wozɔ so ŋɔtsia le mía tɔgbui gemedra ye dzi asu kpete eso do xe edoa woyɔnɛ be edo setsi. Edo setsia edzi toto toto so akaba dzi ale be akaba ya enɔ ŋlɔgã kple dzilawo. Emegbea eʋu tso aŋlɔgã eve Abutsia. Tso Abutsia egaʋu tso afi ma va yi ɖe Agɔko. Afi ma wòva de netigblewo kple enyidɔwo le afi ma ewɔ dɔ mɔ afi ma. Emegbe egaʋu tso afi ma va tsi Boko eye tso Bokoa. Eve kpɔ dzi afia. Ko míese be hafi wòava Tseku, enye ame aɖe yi ke nye atɔŋlɔgã eyi ke va lé ekonukpoa eye ebia kaba hafi wòava afia. Enyuiawo le klebe te le dua gbɔ afia ale be eyi wo gbɔ ko wofia asi afia nɛ be neva nɔ ale be wòva nɔ Anyako aƒe gã me afia eye wòva lia nɔviawo efiawo woge ɖe edzi abe tɔgbui dzokoto gligui ene ye ava ze gbɔ tɔgbui kposegui. Ye ava ze gbɔ tɔgbi atikpo. Ye ava ze gbɔ tɔgbi akpobi. Ye ava ze gbɔ tɔgbi agbesi, agbetsi. Ye ava ze gbɔ. Mɔmɔwo katã wokpa kple wo le eto kpui ɖeka me ko. Tɔgbi baɖu ye woxɔ koe le afi dzi. Ta womedzidzi tso wo nɔewo gbɔ o. Tɔgbia ƒosa, wo katã eto to ɖeka nu ko wole le afia, wonye nyakofiawo. Wo nenema esi wova edua mee nye ma. Ke nenye be míase menemene kɔ na ame sia amea, ke efia be tɔgbui kaba ye nye ame yi ke fɔ kpɔa? Tɔgbui kaba nye ame gbãtɔ ve kpɔ dze fia. Akpe. Ke míakpɔ alea tututu aŋkɔ anyaku hewɔ heva. Le ŋkɔ gomea, Tɔgbia kaba yi wòva etɔƒodelae alo dɔkplɔlae. Eya ta woyi tɔƒo aɖe yia, eva ɖe lã gã aɖe yi ke nyɔnuwo wo fefe. Ame ɖeka bia be, Akabawo lã ya ɖe anya koa? Eye ame ɖeka ɖo eŋu be, ne menya koko gɔ meɖo ko yɔ tsɔe sie toguia. Enye nye nyawo nɔ gbɔgblɔm be fefenye ene. Ko afi Anyako va do le nye ya be Anyako, Anyako, Anyako. Fia ŋkɔ tsoe nye ya. Takpui koa nenye be míase koa, ke fia be elã yi ke woɖe he elã ƒe lolo ta wohegblɔ be Anyako na woa? Nenema tututue nye Anyako ŋkɔ gɔmeɖeɖe. Akpe kakaka eya nye mía tɔgbui gã yi ke he tɔ asi akɔ heƒo nu tso Anyako du bliboa ŋu. Ke míase gɔme kpui koa gbɔgblɔm fia be elã ɖe yi ke woɖe eƒe lã ƒe lolomea ya nyɔnu aɖe hegblɔ abe fefetɔ koe enye be Anyako na woa? Eya dzi koe wole va se ɖe egbea ŋkɔa trɔa tɔtrɔm kaka va trɔ zu Anyako. Tɔgbui míeda akpe manya gblɔ na wò. Yoo, mexɔ kpe na mi, miawo dɔ. Akpe kakaka.